Мин тау ветераны Мәкрәмә Ишбирдинаның янсәрем. Өләсәйем Баймак районы, Йылым ауылында яшәнем. Уның атаһы һугыш ветераны, хәбәрһеҙ юғала. Устыһы ла Сәғит Ишбирдин яуҙа ҡатнашам. Ул еңеүҙе Берлинда ҡаршы ала. Сәғит улатай тураһында Тамыр телеканалы фильмды төшөрҙөм. Өләсәй миңә Әминә тип исем ҡушҡан. Ул 95 йәшендә беҙҙең аранан китте. Уның миҙалдары күп булған. Һуғыш ваҡытында колхозда аҙаҡ күп тә эшләгән. Туғандарын ҡарарға ярҙам иткән. Сөнки атаһы һуғыштан ҡайтмаған. Беҙҙең оло олатайыбыҙ Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашҡан. Ғалимов Салихйан Сәлимйән улы 1926 йылда Дәүләкән районы Сапай ауылында тыуған. Һуғыш башланғанда олатайыма ни бары 15 кенә йәш булған. Уның атаһын һуғышҡа алғандар. Ҡартатайымды йәш тип алмағандар. Бер йыл үткәс, Сәлихйән олатайым һуғышҡа үҙ теләге менән бара. Унда ул атаһын осрата. Тик һуңғараҡ атаһы һуғышта һәләк була. Сәлихйән олатайым ҡаты яралана, йәш кенә көйө бер ҡулын юғалта. Еңеү көнөн госпиталдә ҡаршы ала. Кёнигсбергты алған өсөн һәм башҡа миҙалдар менән бүләкләнә. Һуғыштан һуң кире ауылына ҡайта. Өйләнә, Миңһылыу өләсәйе менән 8 бала үҫтерәләр. Батыр, ҡыйыу олатайым булғанға ҡыуанабыҙ. Һәм ғорурланабыҙ. Минем олатайым Сибағат Ғайфуллин 17 йәшендә генә Совет армияһына алына. Ул япон самурайҙарына ҡаршы ҡатнаша, танк командир була. Минем рәсәйемдең иҫендә ҡалған ныҡ ҡурҡыныс хәл. Уны атаһы һөйләгән. Совет һалдаттары тейәлгән эшелонды тоннелгә индергәс, японецтар беҙҙең һалдаттарҙы бик күп ҡырған. Беҙҙекеләр ни бары 100-гә яҡын кешеләр генә барып еткән. Ныҡ ҡыҙғаныс булған ине тип күҙ йәштәре менән һөйләгән. Минем олатайым 7 йыл хеҙмәт итеп тыуған ауылына ҡайта. Уның медалдары, ордендары бик күп. Һуғыштан һуң комбайнсы, умыртасы, электрик булып эшләне. 7 бала тәрбиәләп үҫтерҙе. Мин олатайым менән сикһеҙ ғорурланам. Беҙҙең ҡарт олатайҙарыбыҙ Ниғмәтов Сәйфелмөлөк Сәйетғәле улы һәм Ҡунаҡбаев Шиһап Ағзам улы икәүле Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашҡан. Сәйфелмөлөк Сәйетғәле улы Әйбиәлил районында Буранғол ауылында тыуа. 1940 йылда Ҡыҙыл армия сафына алына. Әрмәнстандағы Ленинакан ҡалаһында хеҙмәт итә, артиллерист һөнәрен үҙләштерә. Һуғыш ҡупҡас, Кавказдағы Совет ғәскәрҙәре күрше Иранға инә. 1942 йылдың башында уларҙың чәсен Харьков йүнәлешенә ебәрәләр. Май айында бында дәрәү һуғыш башлана. Красноград ҡалаһы янындағы алыштан һуң ҡамауға ҡалалар һәм әсирлеккә эләгәләр. Франция концлагерендә була. 1944 йылда Америка Ҡушма Штаттары ғәскәрҙәре тарафынан азат ителә. Һуғыштан һуң ғүмеренең аҙағына тиклем Буранғол ауылында йәшәй. Шиһап Ағзам улы 41 йылда һуғышҡа китә. Стрелковый полкта стрелок рядовой була. 42 йылда әсирлеккә эләгә. 3 йылға һуғыш бөткәс азат ителә. Был ҡурҡыныс һуғыш тураһында һөйләргә бөтөнләй яратмаған. Шуға мәғлүмәт бик әҙ. Беҙҙең олатайҙарыбыҙҙың миҙалдары бик күп. Беҙ уларҙы һаҡлайбыҙ. Ҡартатайым Ишемғолов Сәлим Нурый улы. 1923 йылда тыуған. Һуғыш башланғанда уға 18 йәш була. 1941 йылда ҡартатайым хәрби авиация училищеһына уҡырға инә һәм шунан һуғышҡа алына. Сержант була. 60-нчы гвардия артиллерия полкы составында Ореол, Курск, Чернигов, Рига, Варшава һәм Польшаны азат итеүҙә ҡатнаша. 1947 йылда демобилизациялана. За отвагу, за освобождение Варшавы, за взятие Риги, за победу над Германией тигән миҙалдар менән бүләкләнгән. Улар Мәңге беҙҙең хәтерҙә. Аяҙ күге беҙ өсөн. 1000 рәхмәт.